Lungdam huai ei, mite guai. Tuni-in ah pate ni-in ah hih bangin ah note mai le Pasian mai-ah pate hoihnate pulak thei dingin ah hun hong kipiak manin a masa-in ah lungdam ko masa ing. Tuni-in pate khempeuh Topa'n na vek un ah thupha hong pia henla, keima min mahmah in ah, kei Kudai in ah pate khempeuh Jesu min tawh hong pahtawi masa ing. In ah tuni-in ah pate i hoihna ci-in ah genkhia ding ci-in upate in ah hong cialna tawh kizui in ah kei zong tha ka ngah mahmah a, a beisa in ah nuntakna bang May kha nute ni-in, May kha simin ah nute ni hong tungin, nute ni simin ah a beisa hun ka nuntakna sungah nute phat in ah, nute hoihnate genin ka om hangin ka nu'n hong nuntakpih nawn lo in ah, nute ni ahih simin ah kei a dingin ah lunglenna le khuangaihna tawh kidim den. In ka phawk den thu khat bang hiam cih leh ka bia Boih Mu in ah, Christmas ku cauh de ci-in ah, Christmas a tun ding a lau den mah bangin ah, nute ni a tun ding pen lawp napi ing, ka lungsim khat, ka kha khat lingin tua bangin a om den hi mah leh, tuni in ah pate ni-in Topa'n ah thupha hong pia in, pate ngiat mah in zong thugen khuan hong piak manin ah ka lungdam mahmah hi. Hih bangin ah thugen khuan hong pia ta kei leh kei zong den in ah teci panna ah pa uan in ka pa pahtawi ding hing ci-in ah ka ngaihsut den, ka lungsim sungah, khau banga ka hualhual mete. Hi in ah den a teci pannate i ngaihsut ciangin ah i lungsim va bangin hong phawng mete, i lungsim i sin lai va bangin ah hong phawng in ah i pate hong itnate pen hong suak zanzan in ah kei bang den teng khempeuh ka awm bing cip e, ka awm bing cip in ah i pate in hih zah a hong it hi zen a, i pate hong itna pen kigen khe ngei lo, nute itna bekbek kigen den in ah tua bangin i om khaknate ka ngaihsun kik a, Topa'n tuni in ah kei nuntaknate cidamna hong pia in ah pate ni in ah hih bangin ah note mai le Pasian mai-ah pate thupitna gen khuan ka ngah manin ah lungdam cihtakin lungdam in angtang in ah kei le kei ka kingaihsut ciangin ah, aw kei mi hampha hi mawk veng e mete, ci-in ah ka pa'n hong nuntakpih lai pen hampha kisa mahmah in ah, angtang kisa mahmah in Topa tungah ka lungdamna ko in ah nisim in ah ka ngaihsutsut thu ahi in ah, tua banah hong kiseh lailai ciangin ah ka lungdam mahmah in ah angtang mahmah hing cih hong gen nuam ing. Tua ka pa tungah ka lung a dam mahmahna thu themcik hong gen masa ning in ah, ka pa pen den a ko langin a cih mah bangin ah mite a dingah bangmah hi lo. Mite a dingin bangmah hi lo hi mah taleh kei a dingin ah limbelh zuapa mete, kei a dingin ah nah lun hi cia ci-in ah tuni in ah tuzing zong ka pa hopih in ah, amah pen tu laitak Delhi ah om in ah, zingsang ka thawh pet in ah ka pa hopih in ah, Pa aw, nong dampih lai manin ka lungdam lua hi. Na tate, pasalte in ah zi nei in, numei teng in zong pasal nei in ah mo hong khak in ah, na ta teng khempeuh mo hong khak in, tanu teng mo khak in, tapate a dingin ah zi le ta, tu le ta tek tawi tek in ah Topa'n ah ka pa i nuntaknate, thupha hong piaknate, hih bangin ah, ka omna uh pen nangma hang hi, nong nuntakpih ngiat ka lungdam lua hi Pa aw ci-in ah hopih thei ka hih manin ah tua zong ka lungdam cihtakin dam hi. Tua ciang den in Lian Nu cih mah bangin ah, ka pa in ah hong gen, hong itnate pen gen ni ci leng tam mahmah maw, tua tam mahmah in ah, ahi zongin ah ka gen nop bulpi bang hiam cih leh ka neu tung uh pan kipan in ah, hong khawi in ah hong kemto in, ka nu tawh om lo tagah kisa in, ko le ko pen tagah kici hi ung. Ahi hang tuni in bang phawk thak ka hiam cih leh ka pa om lai ahih manin kei pen tagah hi lo hing cih kei le kei zong kipulak in ah, ka nu ka cih ding zong om a, pa ka cih ding zong om lai ahih manin tua zong ka lungdam mahmah hi cih. In ka pa'n pen bang hiam cih leh Sunday school hong pat ta in ah kikhop nadingte ahih leh hong nial vet lo in ah Sunday school ah hong pat ta in, Topa sungah hong kha in ah ka suah pen 76 hi in ah ka suah kum. Tua kum lian in ah EBC Leilum ah piang in, tua EBC a pian ciangin ah tua Leilum pan ko EBC ah lut in, tua EBC a thubulphuh pen na pianthak loh phamawh cih thubulphuh hi ngiat in ah Pasian thu kigen in pianthak loh a phamawh. Pianthakna a bulphuh pawlpi panin ah hong khangtosak in ah Khristian innkuan panin ah hong khangtosak ahih manin ah tuni in ah ka nuntaknate mi adingin bangmah ka hi kei zongin ah ama hangin ah Topa Jesu Honpa Topa in ah sang thei in ah ka nuntakna sungah haksatna tampi tak phuto hi mah taleng pilna siamnate zong hong guan in haksapi in ah pilna siamnate hong zong tosak thei in ah hih ciang hong tungsak in, bangmah hi ta kei leng tan sawmte hong hongsak in ah boih khat ciang maw taw hong guan in ah hih ciang ka tunna pen ka pa hang hi ci-in ah ka pa tungah lungdamna ka ko hi. Denin zong aman zong, kong et man a le online pan hong en ding hing ci-in ah aman zong hong gen ahih manin hong et man kei le zong et man loh. Hong et man hun hun ciangin ah hong et kik dingin ah ka pa tungah lungdam ka ko a, hih teng panin ah ka pa pahtawina ka pia hi. Tua khit ciangin ah ka pa tanga, na khempeuh ah vai hong hawm a, keima nuntakna sungah pa dinmun, ka pa a dam lai ahih hangin ka pa mah a bang ahi to, ka sanggampa Kau Lang ahi zong, U Pau ahi zongin ah hih teng panin ah pahtawi nuam ing. Amaute hangin ah pilna siamnate sin thei in ah amaute in sum pilna siamna zong zong man lopi in ah, kei a ding hong ngaihsutna, a naute hong ngaihsutna tawh sum le pai zongin pilna siamnate hong guan in ah, hih ciang hong tunpih zong ka sanggamte hang hi ci-in ah ka lungdam. Tua ciangin ah hih gam hih leitang US gam Tulsa hih mun mahmah ka pumpi tawh sik a, ka khut ka khe tawh ka pumpi mah ka khut tawh lawng a maw taw, hih bangin ah gam hoih gam pha gam nuam hong tun, ka tun theih nading a vai hong hawmsak Kau Langte innkuan tung mahmah ah zong, ka lungdamna lian mahmah hi ci-in ah amaute khempeuh tungah lungdamna ka ko hi. Tuni in ah pate khempeuh tungah na vek un ah lungdamna. Introduction maw? Hi in ah tua khit ciang, upate in ah kei gen ding ah hong gelsakna tawh kituak in ah pate hoihna ci-in ah pate pen bangzah taka hoih, bangzah takin ah ithuai, bangzah takin ah thupi hiam ci-in ah gen ding hi leng i gen ding hong tam mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah hun tam kingah lo ahih manin a tom theithei in ah kong gen ding hi. In ah pa i cih pen bangzah takin ah thupi hiam cih leh pa i hih theih nadingin ah tuni a hih tengah a tu pate pen pa hih theih nadingin ah zi neih kul hi ci maw taw. Zi neih kul in ah zi neite bek pa kici. Halleluiah. Tangvalte pen pa kici kha nai lo maw? Pa cih kuan om nai lo in pa cih ngiat pen a hampha min ngaih ahihna. Paunak a lian 18, a neu 22na bang ci hiam cih, zi hoih a mute pen na hoih a mu hi a, Topa thupha ngah hi ci. Halleluiah. Tuni a pate pen na hoih a mu leh Topa thupha ngahte hi uh teh. Halleluiah. In ah pa a cih ngiat pen vantung pan hong pai hi ci. Vantung panin ah Pasian ngiat pen pa kici in ah nu kici lo maw taw. Mihingte pawlkhat in ah nute thupi sa lua in ah Pasian pen nusian hi ci in ah zon cih takin hong zong in ah a tuamtuam in ah hong vaihawmhawm ci ni maw, hong zon cih takin hong zong in, ahi zongin ah Pasian in ah pate thupi sa in a masa in ah Adam hong bawl, pasal hong bawl ngiat in ah pasal mawkmawk hi lo in pa ahi thei ding in ah picing sa in ah pa hong bawl hi ci. Tua pa hong bawl in ah, tua a Adam hong bawl pen pa a picing sa maw taw, pa a picing sa in ah pa ding lian in ah Pasian in ah pa hong bawl in ah ei numeite pen pasalte sung pan a piang hi zen hang ei. Halleluiah. In ah numeite, pasalte zong numei sung pan piang hi ci in ah en pen ki bang a kihuan khan in ah i lungsim sungah i ngaihsutna tua om hi. Ahi zongin ah pasalte sung pan a piang hi hang cih a thakin i phawk ding maw? Adam sung panin ah Eva a kibawlna hi gige in ah pasal sung pan a a kipiang ngiat, numei sung pan a kisuak mete. Hi in ah Zolai i sin mah bangin i pianna, i suahna cih om hi in ah pasal i pate sung panin ah kipiang, i nute sung panah kisuakkhia ci. Tua ciang hih thu pen ka tel semsemna bang hiam cih leh Kawlgam paninah DNA ka sit uh ciangin ka tanu a neu pen le a pa DNA hong sit in za a za kibang kingkeng mawk e. Hong kibat kingkeng ciang a lai Topa cinah i pate sung pana piang i hih sinsenna pen hong kilakinah pate thupitna pen tel semsem, tel semsem ing. Ka nungak lai banginah ka pa hong itna bang tel pha lo in ka om hang. Tunah i nupit khit cianginah i tate i itna tungtawninah pate in hizah a hong it hi zen ve e cinah ka phawk kikkik a, tua ciang pate ni a kibawl sim zong tua zahta inah teci pang zong ka mu ngei kei a, tuni-in a lamdang takinah i pate itna i phawk semsemna, gam nuam gam pha Topan hong khakna zong thupha sanna hi a, pilna ahihna zong, i pilnate zong a khang hi cinah i pate zahtak kim thei i hih maninah tua zong ka nuam mahmah hi. Tua cianginah pate in bang zahtaka hong it, i pate tuni-a pen hong pai mi khempeuh in i pate pen a zahtak khin hi hang. Ahi zonginah pate a zahtak lo, pate i zahtak kei khak leh bang ci hiam cih leh Paunak a lian 20 a neu 20 sungah hong sim nawn kei ning. Inah na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak kisumitna bang ding hi cihte ahi zong maw, tua i nu i pate a thupit dan. Tua ciangin Paunak 28na sungah hi. A nu le a pa a samsia mipa pen va-ak in a mittang khelkhia ding hi ci, musa nete in a sa ne ding hi ci lai hi. Tua hi ciang tunin i pate a pahtawi mite pen eite mi hampha hi hang cih leh Lai Siangtho sungah Noah i nuntakna themcik hong gen nuam. Noah i nuntakna bang ci hiam cih leh Noah i pen zu ne inah zukham in a om laitakinah a tapa Ham in mu inah a zahmawh teng a muh cianginah nuihsan hi ci hi. Nuihsan inah tua a pan pen del mawk ai ve tua gamtatna teng. A sanggampa Shem le Jafet mete, dena a mu pen Ham ai ve. Shem le Jafet inah tua a pa zahmawh teng pen a muh ciang a mai uh zum inah en lo inah a nunglam nga inah a pa i a maizumna teng selsak hi ci. Zukhamte bangmah thei lo i sak leh amah na tel lua inah a khanlawh cianginah a tate i gamtatna hong thei hi ci. Tua a gamtatna hong theih ciangin a tapa Ham pen hamsiat pia in tuni donginah ei nuai bangah om phial inah leitung bupah mite sila a omin a mel a sau zong maw tua hamsa inah mi sila in omin luzaite cih daninah tua bangin tuni ciang dong a om i thei hi. Tua mah banginah tunin i pate zahtak dinga a kilawm mahmah i pa, i pianna i pate, i nu i pate a zahtak lo khatte a dinga maw tua a lauhuai mahmah hamsiat ahi lianna le i pa i zahtak ngiat le thusim ahi, hauhna thusim i pate, i nute, i pate tungah om a, i pate bangzah takin ithuai, bangzah takin thupi, bangzah takin manpha, bangzah takin hoih cih pen tua tung pan thei ding hi hang cih leh a tawpna ah Absalom le David tang, David thu mate, Samuel nihna a lian 17 sung na en leu cin tua tengah Absalom pen a mel hoih mahmah hi ci. A mel hoih mahmah inah a samsau, a samsau inah mel hoih inah Lai Siangtho in Absalom pen a mel hoih mahmah hi cinah gen hi. Tua a mel hoihna teng tawh hong om, hong nungta to cin hi, hong om to hi napi inah a tawpna cianginah a mel hoihna teng, a minthanna teng hong kiphatsakpih inah a pa hong langpangin, a pa langpangin a pa i minsiat tawpkhakna a siat nadinginah hong gamta in a pa, ka pa bangcih leng a minsiat thei penpen ding hiam cinah a ngaihsut ciangin a nasemte khat a dot ciangin a pa i a zi neu ahi zi, a zi neu sawm maw tawh inah a koihte, tuate pen suntangpi a mawhpih hi ci zen ahi ve Absalom in. Tua bangin a omna teng, tua banginah a pa pen daisak, tawpkhakna daisak ci ni, daisak cih taka hong daisakin tua bek tham loinah a pa langpanginah a pa hong gensian, a pa kumpi tokhom luah nuaminah tua banginah hong om to lai. Tua cianginah a pa i A pa langpangin a pa that dingin ah hong kithawi hi ci. Tua bangin hong om ciangin ah vantung leitung ahi hih i pate i cih pen i leitung Pasian hi mawk ahih manin, i thupha sanna i leitung Pasian ahih manin, a gam mite, Israel mite David kiangah thukhen ding a pai ciangin amah pen kulh kongpi mai-ah tu in ah, aw, no ka pa kiangah thukhen ding a pai na hih vua leh kei kumpi suak leng ka pa thukhen bangin ah khen kei ning a, thumanin ka khen ding hi ci-in ah a pa langpangin a pa min dai theih tawp nadingin ah daisak in ah hong om hi. Tua bangin a om ciangin ah hih leitung i pa i daisak ciangin maw taw, a taktak a pen tuate khempeuh a thuakna pen David i nuntakna a masa lam i theihsa hi in ah, tua teng khempeuh a thuakna pen David hang hi napi in, Pasian pen i pate lam a pang hi. Halleluiah. Bangzah takin ei i mana i sia zongin i pa lamah Pasian pang den in ah, vantung le leitung, singkung le lopate nangawn in ah tuni in ah tua a pa a simmawh pa pen awi ngiat lo in ah, a pa langpangin a pa that dingin ah a kithawina panin ah van le lei kikalah kikhai-in, a hoihna, a minthanna, a samte tawh singtungah kikhai in ah kithat hong si hi. Tua hun ciangin ah David in ah bang ci hiam cih leh, hih ci ngaihsut leng ama lang a pang ah, amah a that ding, a kumpiza a luah ding a tapa a sih ciangin ah, aw, ka galpa si ei ci-in ah a tawldam le kilawm hi napi in, hih munah i pate i hong itna bangzah takin ah kilang hiam cih leh, aw, ka tapa, ka tapa, Absalom kong it ka tapa, nang tangin kei si zaw leng maw ci-in ah kapta zen lai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i pate bangzah takin ah langpangin i pate siat nading bangzah takin ah gelin, ka pa gina kei, thupi kei lua a, bangmah ama hong panpihna om kei, ama hong huhna bangmah om kei, pa ahih hangin ah thupi kei ci-in ah i pai kha hiam mete? Tua bang i om khak zenzen leh tuni mahmah in ah kipuahphat hun om lai hi. Tapa taimangpa zong a kipuahphat hunhun in ah a pa in ah kong na hon in ah, ka tapa nang ciah ta maw ci-in ah puan hoih pen tawh, zungbulh hoih pen tawh, khedap hoih pen, puan hoih pen pen tawh na zem in ah a pa in ah na ngak den maw taw, ka ta cikciang hong ciah tam ci-in ah hong ngak den hi ci-in ah i pate i hong itna bangzah takin i pate neu bawlin, nang bang pa hai, nang bang leltak ci-in ah i khangno lai khawng, i neu lai khawng, i pate khawng i daipih ngam loh hun zong om kha thei mah, om kha thei ding hi. Tua ahih manin tuate khempeuh ah kisikin i pate i hong itna, ka pa'n hih zah takin hong it hi ve e ci-a Absalom nuntakna ahi zong, tapa taimangpa ahi zongin ah, Noah tate i nuntakna ahi zongin ah, amaute nuntaknate enin tuni in ah i pate tungah thupha ngenin, i pate a dam lai, pa dam laite in i pate tungah thupha ngenin ah, a duh a deih pia in, ama i a duh theih, ama lungkim theih ding i hopihna bek ahi zongin ah i pate tungah thupha bawlin, pate itna tuni in ah a thakin ah i phawk kim ciat dingin ah i tan ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I genna hoih sunsun Topa minthanna hi ta hen. Pate hoihna hong soisak siamah nu Topa'n mailamah pate hoihna soi uh tawntung Topa'n thupha hong piaksak ta hen.